What is the French verb for to accumulate, amass, store? A. Accumuler. B. Acquérir. C. Acheter. Et la bonne réponse est A. Accumuler. What is the French verb for to lengthen, extend, stretch out? A. Ajouter. B. Allonger. C. Alimenter. Et la bonne réponse est B. Allonger. What is the French verb for to abolish, to do away with? A. Abolir. B. Aboutir. C. Absorber. Et la bonne réponse est A. Abolir. What is the French verb for to compensate for? A. Compléter. B. Compenser. C. Compliquer. Et la bonne réponse est B. Compenser. What is the French verb for to breathe in, inhale, aspire to? A. Armer. B. Aspirer. C. Arrêter. Et la bonne réponse est B. Aspirer. What is the French verb for to help, assist? A. Aider. B. Agir. C. Afficher. Et la bonne réponse est A. Aider. What is the French verb for to hide? A. Coucher. B. Cacher. C. Charger. Et la bonne réponse est B. Cacher. What is the French verb for to balance? A. Équilibrer. B. Harmoniser. C. Ajuster. Et la bonne réponse est A. Équilibrer. What is the French verb for to fall? A. Chasser. B. Chuter. C. Changer. Et la bonne réponse est B. Chuter. What is the French verb for to center? A. Cerner. B. Centrer. C. Cercler. Et la bonne réponse est B. Centrer.